Фарн уӕм бадзурӕд зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Зӕрдиагӕй та уӕ хонӕм национ телекомпани Осетия Ирыстоны программӕ Цырӕгътӕ радон равдыстмӕ. Размӕ уын ӕй хӕссӕм нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы ӕххуысӕй. Абон нӕ студийы уазджытимӕ мах ӕрныхас кӕндзыстӕм Къубалты Алыксандры ӕнӕмӕлгӕ поэмӕ Ӕфхӕрдты Хӕсанӕйыл. Базонгӕ уыдзыстӕм Цӕрукъаты Алыксандры уацмыстӕй арӕзт ног чиныгимӕ ӕмӕ ӕрымысдзыстӕм поэт Дзаболаты Хазбийы ном. Нӕ программӕйы цырӕгътӕ та суыдзыстӕм нӕ буц уазджытимӕ. Уыдон сты фыссӕг, журналист, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Цомартаты Изӕтбег, педагогон наукӕты кандидат Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ахуыргӕнӕг Дзусты Белла, поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Габолаты Зауырбег. Алы бон гас нӕм цӕут. Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Бузныг. Ӕз хӕхты райгуырдтӕн. Хӕххон зынгдзаст цӕргӕсы ӕууӕнкджын сабыр тахт ис ме уӕнгты мӕнӕн. Зӕйон уынӕргъдимӕ мӕ дадзинтӕ ӕнхъӕвзы хӕххон ӕхсӕрдзӕнты ӕнӕсысгӕ уылӕн. Мӕ сонт ӕрбафӕхты, мӕ къӕрцц-цӕхгӕр ныхасы, ис дурты схъиуды хъӕр, нӕ донхауӕнты нӕрд. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы ӕнусон ирд налмасау ис айнӕг цъититы сыгъдӕгдзинад вӕрд. Ӕмӕ хӕххон кӕсаг ӕрттивгӕ тугдӕппӕлттӕй куы тындзы их-къӕйттыл цъӕх суадӕтты сӕрмӕ, уӕрӕх уӕнгорӕгтӕй, ӕнӕзмӕлгӕ пырхдӕттӕй мӕн ласы урс хӕхтӕм мӕ хохбӕстаг зӕрдӕ. Ӕз хӕхты райгуырдтӕн. Нӕу ме сфӕлдыст мӕ бӕстӕ, фӕлӕ ӕппынфӕстаг дзуапп чи ратдзӕн бӕстон? Хъӕуынц къӕриу хӕхты ӕндон базыр цӕргӕстӕ, ӕви хъуыд цӕргӕсты къӕриу хӕхты бӕрзонд? Ацы аз ирон зындгонд поэт Дзаболаты Хазби райгуырдыл сӕххӕст 90 азы. Поэты нысаниуӕджы тыххӕй Хазби кӕддӕр афтӕ фыста: Дӕ хӕс цытджын ӕмӕ егъау у, дӕ фӕндаг даргъ ӕмӕ дӕрзӕг. Зӕххыл дӕм иу царды бар хауы ӕмӕ у рухс фӕндтӕ хӕссӕг. Ӕнӕмӕнг Дзаболат Хазби йӕхӕдӕг дӕр уыдис рухс фӕндтӕ хӕссӕг поэт. Зауырбегмӕ гӕсгӕ ацы хъуыдыимӕ ӕнӕсразы уӕвӕн нӕй. Бӕгуыдӕр уыцы хъуыдыимӕ ӕнӕсразы уӕвӕн нӕй. Дзаболат Хазбийӕн йе сфӕлдыстадмӕ куы акӕсӕм, уӕд адӕймаг дисы бафты. Ахӕм хӕрзӕрыгонӕй мӕ афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цардӕй чи ацыди, уымӕн цастӕ ӕмӕ цастӕ бантысти йӕ цыбыр царды мгъуыдмӕ. Дзаболат Хазбийӕн йӕ биографимӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕ диссӕгтӕ дӕр нӕ фендзыстӕм. Мӕ йӕ цард дӕр цыбыр уыди, мӕгуырӕг. Йӕ цард цыбыр уыди. 37 азы ӕрмӕстдӕр. Афтӕ дзы хус рӕнхъытӕ бакӕсӕн ис, 4 азы акуыста бурон ӕрзӕткъахӕны, Йӕ биографи йӕхӕдӕг дӕр уыцы цыбырӕй ныффыста, нӕ? Цалдӕр хъуыдиады. 5 азы фӕахуыр кодта Горькийы номыл литературон институты. Фӕлӕ Дзаболаты Хазбийӕн йӕ биографи иууылдӕр йе сфӕлдыстады фенӕн ис. Рухс сфӕлдыстады, нӕ? Ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд йе мдзӕвгӕтӕм ын ӕркастӕн ӕмӕ дзы ахӕм ӕмдзӕвгӕ ис, куы уаид алцыдӕр ӕнцон, зӕгъгӕ. Уымӕн йӕ фӕстаг цыппаррӕнхъон бирӕ зӕгъдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, Дзаболаты Хазбийӕн йӕ царды тыххӕй. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уын ӕй бакӕсдзынӕн. Дӕ хорзӕхӕй. Зынтӕ куы нӕ уаид, хӕлӕрттӕ, куы уаид алцыдӕр ӕнцон, уырнӕд уӕ уӕд, уырнӕд, мӕ зӕрдӕ нӕ зонид циндзинады бон. Уыцы цыппар рӕнхъы мӕнмӕ гӕсгӕ Дзаболат Хазбийӕн ӕвдисы йӕ царды философи, куыд куыстуарзон уыди, кусӕг адӕммӕ цы цӕстӕй касти. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы цыппар рӕнхъы тынг ӕвдисынц. Дзаболат Хазбийӕ ма зӕгъдзынӕн ӕмӕ йӕ рӕнхъытӕ бирӕ поэттӕй уӕлдай уӕлдай мелодикон сты. Раст цыма Ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕд рӕдийын, уӕддӕр ӕй нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи дӕр нӕ фӕндыди, цӕмӕй зарджытӕ фысса, ӕмдзӕвгӕтӕ фыста, фӕлӕ цыдӕр зарӕг гуырын кӕнынц адӕймаджы риуы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр хуымӕтӕджы нӕ фыста. Йӕ удӕй цыдысты уыцы ныхӕстӕ, уыцы зарджытӕ. Мӕнӕ Ходы Камал дӕр нӕ загъта, ома, дам, йӕ темӕтӕ, йӕ хъуыдытӕ иуылдӕр йӕхи цардӕй, йӕхи биографийӕ цӕуынц, зӕгъгӕ. Уый дӕр загъта, нӕй фӕхицӕнгӕнӕн йе сфӕлдыстады ӕууӕлтӕ ӕндӕр поэты кӕнӕ фыссӕджы ӕрмдзӕфимӕ. Дзаболат Хазбийы рымдзӕф ӕцӕгӕйдӕр никӕимӕ сӕмхӕццӕ кӕндзынӕ. Мӕ мӕнӕ зарӕгмӕ цы зӕрдӕ дардта, уымӕ гӕсгӕ дӕр ӕм иу ӕмдзӕвгӕ ис, мӕ уый дӕр кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй бакӕсон, уый дӕр тынг хорз равдисдзӕни Хазбийы аивад. Дӕ хорзӕхӕй. Зарӕг нывӕндгӕйӕ зӕрдӕ цӕмӕн риссы? Хорз зарӕг афтӕ арф риумӕ цӕмӕн хизы? Уыдон кӕрӕдзийы хуылфы сӕвӕрдӕй. Зӕрдӕ ис зарӕджы, зарӕг та зӕрдӕйы. Диссаджы рӕнхъытӕ. Йе сфӕлдыстады цӕгӕйдӕр ацы ӕмдзӕвгӕйы ӕвдыст цӕуы йӕ цӕст куыд дардта поэзимӕ, уый дзы тынг аивӕй ӕвдисы. Зарубег, хатыр бакӕн, мӕнӕ Изӕтбег афӕрсон. Мыййаг ӕй нӕ зыдтай, Дзаболат Хазби дӕуӕй дзӕвгар хистӕр у, фӕлӕ? Мӕнӕй хистӕр уыди. Дзӕвгар. Фӕлӕ ӕз лӕгӕй-лӕгмӕ нӕ зыдтон, фӕлӕ иу хъуыддаг хорз зонын. Хъодзаты Хсар, уӕлдайдӕр Ходы Камал, Шамил, уыдонӕй тынг хорз зыдтой ӕмӕ йын тынг стыр аргъ кодтой. Ӕмӕ уыдон та ӕз ӕууӕндыдтӕн ӕдзухдӕр. Стӕй йӕ мӕхӕдӕг нӕ кастӕн ӕмӕ йӕм цы раиртӕстон Хазбимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ чи зоны, раст нӕ никӕмӕн хъарынц хъуыды, фӕлӕ мӕхи хъуыды у, бынӕй чи равзӕры ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай хӕрдмӕ чи ссӕуы, хуымӕтӕджы куыст, хуымӕтӕджы куысты хъизӕмар чи бавзары, уыдон цыма цард хуыздӕр бамбарынц. Стӕй удыхъӕдӕй хуыздӕр вӕййынц. Удыхъӕдӕй сыгъдӕгдӕр вӕййынц. Цалдӕр азы шахтерӕй фӕкуыста. Ӕмӕ йӕм фосы миниуӕг раиртӕстон. Стӕй ма иу ӕрдӕбон кӕй кой скодтон, уыдонӕй ӕрӕджы йын йӕ гуырӕн бон бӕрӕг кодтам йӕ райгуырӕн хъӕу. Ӕмӕ ӕз фысджыты цӕдисы кусгӕ ӕмӕ бадзырдтон цалдӕр адӕймагмӕ, стӕй Станиславмӕ Къадзаты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи нӕм кӕсы, чи нӕм хъусы, уыдон зонынц, Къадзаты Станиславы хорз поэт у. Ӕмӕ йын куыддӕр Дзаболаты Хазбийы кой скодтон, йӕ хъӕумӕ цӕуын хъӕуы, афтӕ уыциу разӕнгардӕй ӕз Хазбийы тыххӕй кӕдӕмфӕнды дӕр ацӕудзынӕн. Ӕмӕ уайтагъд аразы ӕмӕ мӕхимӕ ацыди ӕмӕ диссаджы хорз ныхӕстӕ загъта. Ӕмӕ уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у, ӕрмӕст хуымӕтӕг адӕм, хуымӕтӕг чиныгкӕсджытӕ нӕ, фӕлӕ йӕ йӕ алыварс цы поэттӕ уыди, стӕй ис ӕртӕккӕ дӕр, уыдон стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у. Уый ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг афтӕ. Ӕцӕгӕй дӕр Хазби поэты ном тынг бӕрзонд хаста ӕмӕ йын йе сфӕлдыстады фӕндаг амонджытӕ уыдысты, ирон литературӕйӕн бындур чи ӕвӕрдта, уыцы хистӕр фӕлтӕры фысджытӕ. Ӕмӕ Йӕхӕдӕг Хазби афтӕ фыста: Уыдон никуы кодтой цӕстмӕ фыстытӕ, цӕстмӕ ныхӕстӕ. Сӕ дзырды уыд стыр уӕз, стыр фарн, адӕмы хсӕн уыдысты нымаддӕр лӕгтӕ. Цӕмӕн афтӕ уыд? Уымӕн ӕмӕ поэт фыццагдӕр хъуамӕ уа лӕг. Мӕхӕдӕг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм уыди, нӕ? Чъизи зӕрдӕ, хахуыргӕнӕг, дзӕсгом, цӕстмӕ миты фӕрцы бынӕттӕм тырнӕг адӕймаг хорз поэт никуы суыдзӕн. Фыссӕг цӕуыл фысса, Уыдон цӕуынц йӕ миддунейӕ, ӕвзӕрынц йӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй, фӕлӕ цъымарайӕ сыгъдӕг суадон нӕ гуыры. Уыдон Хазбийы ныхӕстӕ сты. Ӕмӕ уый бӕгуыдӕр афтӕ у, ӕмӕ Дзаболат Хазби йӕхӕдӕг дӕр рӕстуд ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг кӕй уыдис, нӕ? Йӕ поэзи дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕн у сыгъдӕг суадоны хуызӕн. Ӕз ма уыцы хъуыдымӕ уый дӕр бафтаудзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ бирӕ поэттӕ над фӕндагыл цӕуынц. Фӕлӕ Дзаболат Хазбийӕн та мӕнмӕ гӕсгӕ уый йӕ удыхъӕд уыди, ӕмӕ шахты цы арф хызти ӕрвылбон шахты кусгӕйӕ, уыйау ирон аив дзырды дӕр арф хызти ӕмӕ агуырдта амӕй ай хуыздӕр хъуыды ӕмӕ амӕй ай фидауцдӕр ныхӕстӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй агайынц, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы зӕрдӕмӕ тынгдӕр. Цыфӕнды поэт дӕр, цыфӕнды фыссӕг дӕр, кӕд дӕ базонын фӕнды йӕ удыхъӕд цы у, уый, уӕд ын йӕ уацмыстӕ бакӕс. Ӕрдӕбонӕй Заурбег загъта, фӕлӕ мӕ ӕз ногӕй бахахх кӕнынмӕ хъавын. Уый ӕз мӕ кары сӕрты кӕсгӕ ӕз фысджытӕй бирӕты базыдтон, мӕ сӕ фыстӕ дӕр сӕ удыхъӕд куыд у, сӕ фыстӕ дӕр афтӕ сты. Хицӕнгӕнӕн сын ницы хуызы и. Тӕрсын ӕз иу хуызы мӕлӕтӕй. Амӕлгӕ нӕй, фӕлӕ тӕрсын. Мӕ сонт ӕрхауд. Мӕ царды фӕудӕй куы скӕнон искӕй удӕн зын. Мыййаг мӕ хорз хӕлар чындзӕхсӕв куы кӕна, Уыцы боныл раст йӕ цины бацӕуджыты ӕхсӕн куы сӕмбӕла мӕ сӕфты маст. Циу тас, амӕлгӕ дуне нӕй. Фӕлӕ куы фӕцух кӕна искӕд нӕ сыхы тарф хъӕлдзӕг фынӕй мӕ удайст бинонты фӕдисхъӕр. О, царды фстауди, ӕмгъуыдӕй. Фӕлӕ куы рбайхӕла ӕваст, хъыгзӕрдӕ мӕрддзыгойы куыдӕй нӕ кӕрты сабитӕн сӕ хъазт. Тӕрсын ӕз иу хуызы мӕлӕтӕй. Амӕлгӕ нӕй, фӕлӕ тӕрсын. Мӕ сонт ӕрхауд, мӕ царды фӕудӕй куы скӕнон искӕй удӕн зын. Дзаболат Хазби цӕмӕй тарсти, уый йыл ӕцӕгӕйдӕр ӕрцыди. Мӕ абоны онг дӕр Хазбийы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕ сриссы. Абоны онг дӕр ыл мах маст кӕнӕм, абоны онг дӕр ыл хъыг кӕнӕм, ахӕм сыгъдӕгзӕрдӕ поэт, ахӕм курдиатджын поэт афтӕ ӕнафоны не хсӕнӕй кӕй ацыдис, уый тыххӕй. Ӕз мӕ хорз хъуыды кӕнын уыцы боны, схорз хъуыды кӕнын уыцы хабар. Ӕрвдзӕфау фесты иууылдӕр. Чи йӕ зыдта, уыдон се ппӕт дӕр. Мах студенттӕ уыдыстӕм, мӕ мах дӕр афтӕ джихӕй баззадыстӕм. Цы рцыди, цӕмӕн, цӕмӕн афтӕ рауади, зӕгъгӕ. Цыма нӕ ӕрвырцӕфтӕ не ппӕт дӕр афтӕ уыдыстӕм. Уый абоны хуызӕн хъуыды кӕн. Нӕ номдзыд поэты сфӕлдыстадыл дзургӕйӕ ма мӕ ӕнӕмӕнг ӕрхӕссын фӕнды Ходы Камалы ныхӕстӕ. Хазбийы цард ӕмӕ курдиаты тыххӕй уый афтӕ фыста: Махӕн ӕнӕгуырысхойӕ нӕ бон у зӕгъӕн, Дзаболаты Хазби суанг хӕрз ӕрыгонӕй фӕхӕст поэзийы ӕфсургъы сызгъӕрин бӕрцыл. Йӕхи нывзылдта йе рагъмӕ, ауагъта йӕ сфӕлдыстады ӕгӕрон ӕмӕ гуыргъахъ фӕндӕгтыл. Ӕмӕ куыддӕр ӕфсургъ йӕ тӕккӕ гӕпп-дугъыл фӕцалхи, афтӕ бӕрӕг асхъиудта ӕбӕрӕг ӕмӕ рауаты дунемӕ. Ӕнӕмӕнг бирӕ ма бантыстаид Дзаболаты Хазбийӕн ирон поэзийы, фӕлӕ, хъыгагӕн, тынг ӕнафоны ацыд не хсӕнӕй, цыдис ыл ӕрмӕстдӕр 37 азы. Е, мӕгуыр куырм Бибо, е, мӕгуыр зӕронд лӕг. Дӕ бон дыл баталынг, де хсӕв дыл бамрис. Нал уыныс арвы цъӕх, нал уыныс зӕххы сау. Баци дыл саудалынг нӕ рӕсугъд урс дуне. Дӕ зӕронд стджытӕн асасти сӕ хъару. Кусынӕн нал дӕ, хӕрынӕн иннӕ ахӕм. Дӕ хъӕздыгдзинад у дӕ талынг уаты къуым. Гал дӕм нӕй, бӕх дӕм нӕй. Е, мӕгуыр зӕронд лӕг, дӕ цард куы нал цӕуа адӕмы зӕрдӕмӕ. Е, хъӕздыг куырм Бибо, е, тыхджын зӕронд лӕг, радта дын Уастырджи сау хъисӕй хуисӕр, радта дын зӕрдӕргъӕвд, радта дын дзырдамонд. Фыдӕлты кадджытӕ се ппӕт дӕр куы зоныс, се ппӕт дӕр куы цӕгъдыс сау хъисын фӕндырӕй. Нӕ дзӕбӕх фӕсивӕд дӕ алыварс куы лӕууынц, дӕ алыварс куы лӕууынц, кадӕгмӕ куы хъусынц, Кадӕгмӕ куы хъусынц, сӕ цӕссыг куы калынц, сӕ цӕссыг куы сӕрфынц стыр тымбыл къухӕй. Е, хъӕздыг куырм Бибо, е, тыхджын зӕронд лӕг! Байхъусут зӕрӕдтӕ, байхъусут лӕппутӕ, байхъусут зарӕгмӕ, фыдӕлты кадӕгмӕ. Дзӕбӕхдӕр бахъырнут уӕ бӕзджын хъӕлӕстӕй. Ӕнӕмӕнг алы фыссӕг ӕмӕ поэты сфӕлдыстады дӕр вӕййы адӕмы зӕрдӕтӕм арфдӕр чи бахъары, фыссӕгӕн ном ӕмӕ уӕлдай кад чи скӕны, ахӕм сӕйрагдӕр уацмыс. Зӕгъӕм, Пушкинӕн уый уыдис Евгений Онегин, Еврипидӕн трагеди Медея, Къостайӕн поэмӕ Фатима, Къубалты Алыксандрӕн та йӕ эпикон кадӕг Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Ацы уацмысы тыххӕй абон аныхас кӕндзыстӕм Дзусты Беллӕимӕ. Беллӕ, фӕлӕ хорз уаид, райдианы уал нын цыбырӕй Алыксандры цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй куы радзурис, уый. Къубалты Алыксандр райгуырд Бӕтӕхъойы хъӕуы, скъола каст куы фӕци, уӕд бацыди Дзӕуджыхъӕуы гимназмӕ. Уырдыгӕй ацыди Киевмӕ ӕмӕ уым сахуыр кодта юридикон факультеты. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы куыста, уый фӕстӕ адвокатӕй. Къостайы рӕстӕджы цы ирон фысджытӕ цард, Къоста йӕхӕдӕг дӕр кӕй зыдта, йӕхимӕ дӕр ын хистӕры цӕстӕй чи касти, уыдонӕй иу у Къубалты Алыксандр. Къубалты Алыксандр райдыдта тынг раджы фыссын. Зӕгъӕм, 33 азы йыл куы цыди, уӕд ныффыста йӕ кадӕг Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Ӕмӕ йӕ бахаста Байаты Гаппомӕ, кӕцы йӕ ратӕлмац кодта прозӕ уырыссаг ӕвзагмӕ ӕмӕ йӕ ныммыхуыр кодта Терские ведомости газетты. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Фхӕрты Хӕсанӕ фыст ӕрцыди 1894 азы, мыхуыры та рацыди 1897 азы. Ӕмӕ уый уыдис фыццаг ирон чиныг. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ азы фӕстӕ рацыди Хетӕгкаты Къостайы ӕмбырдгонд Ирон фӕндыр. Поэт ӕмӕ литературон критик Дзусаты Хадзымураты загъдау Къубалты Алыксандр ирон поэзийӕн схӕлар кодта йӕхи романтикон стиль, йӕхи романтикон поэмӕ. Ӕнӕуи та Алыксандрӕн тынг зынаргъ уыдысты ирон адӕмон сфӕлдыстад ӕмӕ рагон фольклор. Мэр ӕфхӕрдты Хасанамӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы уынӕм кадӕггӕнӕг Бибойы фӕлгонц, нӕ? Уый йӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хуымӕтӕджы нӕ бахаста. Ӕмӕ йӕ чи фӕкӕса, уыцы кадӕг, уымӕ ахӕм хъуыды сывзӕры, цыма кадӕг Бибойы номӕй цӕуы, Бибойы нывӕнды. Уымӕ гӕсгӕ нӕ литературӕ иртасджыты хсӕн абоны онг цӕуы быцӕу ныхас. Иутӕ зӕгъынц, ӕмӕ ӕфхӕрдты Хасанӕн ис фольклорон бындур, ома адӕмон у. Иннӕтӕ та зӕгъынц, ӕмӕ йын йӕ сюжет Алыксандр йӕхӕдӕг ӕрымысыдис. Ербелы ды уыцы быцӕудзинады кӕй фарст дӕ, дӕумӕ куыд кӕсы? Уыцы фарст махмӕ арӕх фӕдӕттынц студенттӕ дӕр. Уыцы фарст мах фӕдзурӕм нӕ кусджыты хсӕн дӕр. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ фыццаг ӕз дӕр афтӕ ӕнхъӕлдтон, ома ӕфхӕрдты Хӕсанӕ адӕмон сфӕлдыстады бындурыл фыст у, фӕлӕ Ӕлборты Барысбийы уацимӕ куы базонгӕ дӕн, кӕцыйӕн, кӕцыйы Ӕлборты Барысби бӕлвырдӕй ӕрдзырдта уыцы фарстайыл, уӕд мӕ бауырныдта, адӕмон бындурыл фыст кӕй не рцыди, уый. Уымӕн ӕмӕ Барысби комкоммӕ бафарста Къубалты Алыксандры дӕр иу ӕмбырды, ӕмӕ йын Къубалты Алыксандр дзуапп радта нӕ, уый адӕмон сфӕлдыстады бындурыл фыст кӕй не рцыди, уый. Уыцы дызӕрдыгдзинад та сӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уый тыххӕй сывзӕрд, ӕмӕ мӕнӕ цы куырм Бибойы кой кӕнӕм, мӕнӕ прологы кӕмӕ сиды автор, уыцы Бибо, Зыгъуытаты Бибо Ирыстоны уыдис зындгонд кадӕггӕнӕг, ӕмхъӕуккӕгтӕ уыдысты. Мӕ бирӕ критиктӕ афтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, Алыксандр уыцы Бибойӕ фехъуыста кадӕг Ӕфхӕрдты Хасанайы тыххӕй, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ поэтикон рӕнхъытӕй снывӕзта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Алыксандрӕн уыдис сфӕлдыстадон прием. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Бибойӕ дзуры, зӕгъгӕ, кӕй фыссы, кӕй дзуры, кӕй вдисы, афтӕ уый уырнинагдӕр цӕмӕй уа, уый тыххӕй йӕ ӕрымысыди Бибойы хабар. Мӕнӕ Барис куы бафарста Алыксандры, ома Бибойы фехъуыстай ацы уацмыс, зӕгъгӕ, уӕд ын загъта, нӕ, уымӕн ӕмӕ, дам, Бибойы рӕстӕг мӕныл цыдис ӕрмӕстдӕр аст азы. Мӕ, дам, иу дыууӕ хатты йӕ федтон, куыд зарыди, цӕуыл зарыди ӕмӕ дзы цы ныхӕстӕ уыдис, уый, дам, нӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ мын сӕ мелодикӕ, сӕ лиризм мӕ зӕрдӕ бацагайдта. Ӕмӕ Мӕнӕ кадӕгмӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы ис адӕмон сфӕлдыстады фӕзилӕнтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Зӕгъӕм, Хасаны хӕсты куы бацыди, хӕсты быдыры, уӕд ӕй мах зонӕм, Нарты кадджыты дӕр афтӕ уыди, иугӕр хӕсты бацыдтӕ, уӕд кӕронмӕ. Ӕмӕ ацыди йӕ масты фӕдыл кӕронмӕ, хъыгагӕн. Уӕдӕ адӕмон сфӕлдыстады бындурыл кӕй нӕу, уый дӕр уыдоныл дзурӕг сты, цы аивадон мадзӕлттӕй пайда кӕны, адӕмон сфӕлдыстады ахӕм мадзӕлттӕ нӕй. Афтӕ у. Уымӕ гӕсгӕ та йӕ нӕ бон нӕу схонын адӕмон сфӕлдыстады бындурыл фыст кӕй у, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон дӕр дызӕрдыг кӕнын. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр, ома адӕмон сфӕлдыстады бындурыл фыст у ӕви нӕу. Ӕви йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта. Ӕви йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта, уымӕн ӕмӕ дзы ис алыхуызон фӕзилӕнтӕ. Ӕфхӕрдты Хасаны, дӕ хӕдзар бацагур. Дӕлӕ мигъы кӕрон ӕмбырдтӕ байдыдтой Мулдарты мыггагӕн сӕ усгур лӕппуты. Сӕхи дыл рауагътой, ӕхсын дӕ райдыдтой. Ӕфхӕрдты Хасана дуррӕбын ӕрхуыссыд. Дамбаца ӕмӕ топпӕй гӕрӕхтӕ райдыдта. Дыууӕ сӕр бамардта Мулдарты лӕппутӕй. Ӕртӕйы йӕ уӕлхъус ӕрбалӕудысты. Ӕфхӕрдты Хасана сӕ размӕ фестади. Рахиз къухы ӕхсаргард, хъама та галиу. Цӕргӕсау сау дурмӕ уыциу гӕпп фӕкодта. Хасана уӕлейӕ Мулдартӕ уӕлӕмӕ цытджытӕ райдыдтой хъама ӕмӕ ӕхсаргардӕй. Сау дурӕн сырх тугӕй йӕ сау хуыз аивтой. Цы баци Хасана, уый куы нал базыдта. Цӕстытӕ ферттывтой хъаматӕ ӕмӕ ӕхсаргӕрдтӕ. Сыгъд дурӕй ратылди тугӕй пырх кӕрдӕгмӕ. Иудзӕвгар фӕлӕууыд ӕнӕсызмӕлгӕйӕ, стӕй та ракастис йе рттиваг цӕстытӕй. Акасти фӕйнӕрдӕм, мулдартӕ йӕ алыварс цъӕх науыл куы хуыссынц бынӕй калд хъӕдау. Иу ма дзы сызмӕлы, йӕ сӕр схъил кӕны, фӕстӕмӕ рхауы, йӕ хъӕрзын ссӕуы. Ӕфхӕрдты Хасана йӕ фарсыл бабырыд. Хъама йын йӕ хурхы иннӕрдӕм атъыста. Хъама нал раласта. Йӕ зӕрдӕ бахъарми. Йӕ рӕстӕджы Гӕдиаты Цомахъ Къубалты Алыксандры тыххӕй фыста, зӕгъгӕ, уый у иугӕндзон ивгъуыд заманмӕ чи кӕсы, ахӕм романтик. Ӕцӕгӕйдӕр Алыксандр йе ргом фылдӕр ӕздӕхта нӕ адӕмы ивгъуыд цард ӕмӕ фольклормӕ. Цыма йӕ Октябры революци ӕмӕ сӕ дуджы ахъаззагдӕр ивддзинӕдтӕ ӕппындӕр не ндӕвтой, афтӕ. Цалдӕр чысыл ӕмдзӕвгӕйӕ дарддӕр Алыксандр советон рӕстӕгыл ницы ныффыста. Дзуццаты Хадзымураты загъдау, уый ног дугӕн лӕггад кодта йӕхирдыгонау, адӕмы рӕгъмӕ хаста зӕронд ирон царды бӕрзонд идеалтӕ, ирон намыс ӕмӕ ирон лӕджыхъӕд. Бэлӕ, дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн, цавӕр идеалтӕ парахат кӕны Алыксандр ӕфхӕрдты Хасанайы? Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ, уымӕн ӕмӕ Къубалты Алыксандр ирон адӕм адӕймагӕн цы хуыздӕр идеалтӕ уыди, уыдон равдыста намыс, сӕрибармӕ тырнындзинад, хъӕбатырдзинад, ӕфсарм ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ. Зын зӕгъӕн у, цы хуыздӕр уыдаид. Советон дуджы ивддзинӕдтӕ куы вдыстаид, нӕ, Заурбег, ӕви йе ахӕм диссаджы кадджытӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй Къубалты Алыксандрӕн сӕрӕй ныллӕг ӕркувын ӕмбӕлы. Ӕгайтдӕр ма нӕ литературӕйы хӕзнадоны сты ахӕм диссаджы уацмыстӕ. Куы райгуырдтӕн, федтон фыццаджыдӕр арв. Мӕ зӕрдӕ кӕд уымӕн йӕ гом тыгъдау арф. Бӕрзондӕй гуыппысар уӕйыг къӕдзӕх каст. Дӕн уымӕн кӕд фидар, ныссӕттон, ныфсхаст. Хъуыдыты ныгъуылдис ӕнӕзмӕлгӕ хъӕд. Мӕ тӕрныхыл уымӕн кӕд сагъӕсты фӕд. Цъӕхастӕмтты згъордта ӕвзистон цӕрдӕг. Мӕ бӕллицтӕ уымӕн ӕдзухӕй сыгъдӕг. Кӕмдӕр тындзӕгау фӕцӕйтахти маргъ. Мӕн уымӕн куы сайы мӕ фӕндаджы даргъ. Хӕларӕй мӕ истой сӕ хъӕбысмӕ хъӕу. Гъе уӕд ӕй куы зонын, фыдыбӕстӕ дӕу. Ӕрӕджы чингуытӕ рауагъдад Ира мыхуыры рацыд ирон литературӕйы классик Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд Цъӕхдзаст изӕртӕ, зӕгъгӕ. Рауагъдады сӕйраг редактор Тъехты Тамерлан куыд загъта, афтӕмӕй сӕм ацы чиныг рауадзыны хъуыды рагӕй уыдис. Хаст ӕм ӕрцыдысты Алыксандры хуыздӕр уацмыстӕ, йе мдзӕвгӕты алы ӕмбырдгӕндтӕй. Алыксандры чиныг Цъӕхдзаст изӕрты тыххӕй абон аныхас кӕндзыстӕм Цомартаты Изӕтбегимӕ. Изӕтбег кӕсын ӕмӕ чиныг дӕ къухы бын ис. Ныридӕгӕн ӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕркастӕ ӕмӕ тынг нӕ фӕндид дӕ хъуыдытӕ нын куы зӕгъис, уый. Райдайын мӕ зӕрды ис иу цауӕй. Алыксандримӕ чиныгуадзӕны куыстам иумӕ. Бирӕ рӕстӕг фӕкуыстам. Ӕмӕ йыл 70 азы куы сӕххӕст и, уӕд ын афтӕ зӕгъын, Алыксандр, зӕгъын, рауагъдады пъланмӕ дын чиныг хӕссын сӕ зӕрды и, ӕмӕ зӕгъын, ӕз дӕуӕй куы уаин, уӕд цыдӕриддӕр ныффыстон, уыдонӕн сӕ тӕккӕ хуыздӕртӕ ӕрӕмбырд кӕнин, цӕмӕй дӕ бирӕ зӕгъын фӕцӕр, фӕлӕ дӕ амӕлӕты фӕстӕ бирӕ азты дӕргъы ирон адӕм ӕхсызгонӕй цы чиныг исдзысты ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй цы уацмыстӕ кӕсдзысты, уыдон ӕм зӕгъын бахӕссин. Нӕ йӕ зонын, цӕуӕн цӕуыны рауад уыцы хъуыддаг уый, фӕлӕ рауагъта йӕ ног уацмыстӕ, кӕй рымбырд кодта, уыцы ӕмгъуыдмӕ уыдон. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ныртӕккӕ Тъехты Тамерлан сӕххӕст кодта мӕ бӕллиц. Алыксандры бӕллиц нӕ, фӕлӕ мӕ бӕллиц. Мӕн куыд фӕндыди, афтӕ йӕ хуыздӕр уацмыстӕ хаст ӕрцыдысты мӕнӕ ацы чиныгмӕ. Уый у сӕрмагонд сери. Ирон поэзи. Ирон поэзи. Ӕмӕ уырдӕм хаст ӕрцыдысты. Ӕз Алыксандры зонын тынг рагӕй, йӕ уацмыстӕ йын кӕсын тынг рагӕй, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, ӕмӕ мӕ цалдӕр ныхасы зӕгъын фӕнды, ӕмӕ уый размӕ иу хабарӕй куы райдайын, уый мӕ тынг фӕнды. Дӕ хорзӕхӕй. Уымӕн ӕмӕ цыдӕр цыдӕр ӕнахуыр уавӕры бахаудтӕн, ӕмӕ йӕ цӕмӕн бахаудтӕн уыцы уавӕры, уый та Алыксандры миддуне цӕмӕй тынгдӕр рарзына, уый тыххӕй йӕ радзурын мӕ зӕрди. Рауагъдадмӕ цӕуын куы райдыдтон, уӕд мӕ ӕппындӕр нӕ уагътой хӕстӕг. Мӕ уацмыстӕ мын нӕ уагътой. Критикӕ дзы бирӕ уыди. Ӕмӕ мӕ ӕдзухдӕр рарвит-барвит кодтой, расай-басай мӕ кодтой. Ӕмӕ мын тыхтӕй амӕлттӕй, афтӕ мын иу гыццыл тетрад йас рауагътой. Уый дӕр ын дызгъуын-мызгъуынтӕ кодтой. Ӕмӕ дыккаг чиныг куы бацӕттӕ кодтон, мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, хистӕр редактор та мӕ нӕ уадздзӕн хӕстӕг. Стӕй цӕуыл ныффыстон, уыдон куы базоной, куы сӕм ӕркӕсой, уӕд мӕ не нӕ Сӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, нӕ? Нӕ, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕтӕрстысты, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Советон рӕстӕджы стауагътой уыдон. Ӕмӕ уӕд бакастӕн Алыксандры уацмыстӕ уыдысты мӕм иууылдӕр чингуытӕ, ӕмӕ сӕ кӕрӕй-кӕронмӕ фӕкастӕн. Ӕмӕ мӕхинымӕр афтӕ хъуыды кӕнын, Ацы лӕг афтӕ ныфсджынӕй кӕм фыссы йӕхӕдӕг, уым мӕ уацмыстӕ фӕстӕмӕ раздӕха, уымӕн уӕвӕн нӕй. Ӕмӕ бацыдтӕн, ӕмӕ Малиты Васо уыди хистӕр редактор, ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, ӕртӕ дӕр уым бадтысты Васо, Хуыгаты Сергей ӕмӕ Алыксандр. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Васо зӕгъын, мӕ ног къухфыст ӕрбахастон ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды Алыксандрӕн мӕ сӕ куы раттис, уый. Кӕд мын сӕ зӕгъын фӕстӕмӕ раздӕха, уӕд мӕ къах дӕр ам никуал уыдзӕни. Дӕхӕдӕг ӕм дӕ ныфс нӕ бахастай ӕви куыд? Мӕхӕдӕг ӕм ныфс, фӕлӕ уый хистӕр уыдис. Мӕ хистӕр редактор мӕ иннӕмӕ куы радта, уымӕй фӕтарстӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Сой уыди ме ппӕты ныфсхастдӕр ныхас. Уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ куы нӕ бакодтаин, уӕд мӕ чи зоны, цы фыссӕг рауад, уый мӕ нӕ рауадаид. Уымӕн ӕмӕ мӕм афтӕ зӕгъ, дам, Алыксандр мӕ йын цуры сывӕр. Ӕмӕ йын сӕ цуры сывӕрдтон. Ӕмӕ Хуыцауӕй бауырнӕнт, Ӕз никуы федтон, Алыксандр афтӕ тынг искӕмӕ раппӕлыди, ахӕм тынг сразӕнгард кодта литературӕмӕ, мӕм куыд сразӕнгард кодта, афтӕ никӕй. Ахӕм бӕрзондмӕ систа, ӕмӕ загътон, ай ӕцӕгӕйдӕр ныфс мӕ бауагъта ӕмӕ мын сразӕнгардмӕ кодта, стыр ныфс мӕ бауагъта. Базыртӕ дын радта иу ныхасӕй. Базыртӕ мын ныссагъта ӕмӕ хой уыди стыр хъуыддаг. Ӕмӕ мӕ уый никуы ферох уыдзӕн, цалынмӕ амӕлон дӕр мӕ нӕ ферох уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз ирон фысджыты бирӕты базыдтон ӕмӕ цы зӕрдӕ дардтой кӕрӕдзимӕ, стӕй мӕнмӕ, стӕй кӕстӕртӕм, уый зонын. Ӕмӕ Алыксандры хуызӕн мӕнмӕ цы ахастам Мӕ цы ахаст, зӕрдӕйы ахаст равдыста, ахӕм зиу дӕр иннӕмӕ никуы равдыста, ӕмӕ дзы стынг бузныг дӕн. Изӕтбег, канд нӕ дӕ бузныг Алыксандрӕй. Мӕ зӕрдыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрбалӕудысты Шамилы ныхӕстӕ. Афтӕ загъта, Достоевский, дам, йӕ фӕлтӕры фысджытӕй куыд загъта, мах Гоголы шинелӕй рацыдыстӕм, мах та, дам, нӕ фӕлтӕры поэттӕ иууылдӕр рацыдысты Цӕрукъаты Алыксандры арвайдӕнӕй. Уыцы чиныг кӕд нӕ рӕдийын, уӕд раздис мӕнӕ уырыссагау оттепель кӕй хонӕм, уыцы рӕстӕг, ӕмӕ йӕ хонынц новаторон. Ома дзы поэзийы цыдӕр ног фӕндӕгтӕ равдыста, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ фӕдыл кӕстӕр фӕлтӕр дӕр рацыдысты, ӕмӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ райстой Алыксандры чиныгӕй, Алыксандры сфӕлдыстадӕй. Уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Раст зӕгъыс. Бирӕ поэттӕ над фӕндагыл цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ над фӕндагыл ӕнцондӕр цӕуӕн у. Адӕймаг ӕрмӕстдӕр курдиатджын ссары йӕхи фӕндиаг. Ӕмӕ Алыксандр цӕуылфӕнды куы дзура, фӕнды уарзондзинад ныййарӕгмӕ, уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, стӕй фыдыбӕстӕйы хӕсты тыххӕй, уӕддӕр никӕй хуызӕн у бындӕр. Бынтон хион, мӕнӕ афтӕ йӕхи хъӕлӕсыни, йӕхи цӕсгом ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ никӕимӕ схӕццӕгӕнӕн ис. Ахӕм диссаджы ногӕй, стӕй ӕмбӕхст фыстыты йӕм бирӕ и. Царды ӕцӕгдзинад равдисӕн нӕ уыди комкоммӕ. Ӕмӕ йӕм ӕмӕ тынг лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы, тынг бӕстонӕй кӕсын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ дзы рӕнхъыты бын дӕр цыдӕр ӕмбӕхст вӕййы, ӕмӕ хёй цӕмӕй ссарай, уый тыххӕй йӕ бынтон биноныг кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ хём тынг оригиналон у, тынг ног, ног ныхас загъта ӕмӕ йӕ фарсмӕ никӕй ис ӕрӕвӕрӕн. Ӕз Къостайы кой нӕ кӕнын, ӕз Нигеры кой нӕ кӕнын. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат Алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат и. Фӕлӕ ӕз кӕй зонын, ӕз кӕй рыййӕфтон, уыдонӕй иуимӕ дӕр схӕццӕгӕнӕн нӕй. Ахӕм диссаджы. Ома, сӕйрагдӕр у, ӕмӕ уӕ фӕлтӕры фысджытыл ӕмӕ поэттыл йе сфӕлдыстад тынг сахадыдта. Тынг раст зӕгъыс. Уымӕ гӕсгӕ загъта Шамил дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ ныхас мӕнӕ цъӕхдзаст изӕрты тыххӕй у. Йӕ ном дӕр цыдӕр диссаджы нахуыр у. Иронау дӕр, стӕй уырыссагау дӕр. Уырыссагау та Синеокие вечера. Ермаз ахӕм ном ӕрхъуыдыгӕнӕн уыдис чиныгӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы уӕддӕр арфдӕр цавӕр ӕмдзӕвгӕтӕ райстай? Ервӕйы афтӕ мӕнӕ ӕз дӕр ӕй рафӕлдӕхтон ӕмӕ дзы ацы программӕйӕн равзӕрстон дыууӕ ӕмдзӕвгӕйӕ. Ам азӕлдзысты, фӕлӕ дӕуӕн та дӕ зӕрдӕ дзы тынгдӕр цавӕр ӕмдзӕвгӕтӕ бацагайдта? Ӕппӕты тынгдӕр дзы мӕ зӕрдӕмӕ уыди мӕнӕ рох мелоди. Рох мелодийӕн уыимӕ мӕ гӕсгӕ хицӕн чиныг дӕр уыди, нӕ? О, фӕлӕ ам ӕмдзӕвгӕ рох мелоди. Стӕй мӕнӕ фӕлӕ та Ралӕууы ӕхсызгон цины рад. Федор мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзындис. Ӕмӕ нын уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, стӕй мӕнӕ Ӕз дӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕрсын, уый фӕстӕ сӕм лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсдзынӕн, уымӕн ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы чиныгимӕ ӕз мӕхицӕн ногӕй байгом кодтон Цӕрукъаты Алыксандры поэзийы дуне. Йӕ дӕ бон кӕй загътон, ӕххуыс кодта, зӕгъгӕ, ӕрмӕст ӕххуыс, ӕрмӕст кӕстӕртӕн не ххуыс кодта, фӕлӕ ма авдӕны цур лӕууы ӕмӕ авдӕны чи хуыссы, уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, мӕнӕн уӕлӕуыл ницы бантыст, оххай. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд сывӕллоны уый цӕмӕй у курдиатджындӕр уа, цӕмӕй тыхджындӕр уа, цӕмӕй йӕ къухы фылдӕр ӕнтысттӕ бафта ирон литературӕйы саразынӕн, Сёмӕ йӕм сиды. Авдӕны чи хуыссут сывӕллонмӕ, Сёмӕ дӕр йӕ цӕст бирӕ уарзы. Ма афтӕ куы нӕ уа, уӕд размӕ цӕуӕн нӕй. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц ирон адӕммӕ, фырт хъуамӕ фыдӕй лӕгдӕр ӕмӕ сӕрӕндӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр уа, поэзи ӕмӕ литературӕйы дӕр ӕнӕмӕнг афтӕ хъуамӕ уа. Емӕ ирон адӕммӕ хой кӕддӕриддӕр уыдис ахӕм диссаджы ныхас фыд фырт йӕ фыдӕй лӕгдӕр хъуамӕ кӕна. Йемӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ ахӕм диссаджы хорз аивадон ӕгъдауӕй равдыста. Изӕтбег Джыккайты Стӕй дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы ӕртӕ се ппӕт ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр хорз сты. Стӕй мӕм иу диссаджы миниуӕг цы уыди. Ног дзырдтӕ йӕм ис, Хуыцау мын ма скӕнӕд, сӕдӕйы къаддӕр не сты. Ӕмӕ ӕмӕ сӕ чи ахуыр кӕны, искӕй хъӕуынц. Нӕ дзырдуат нын фӕхъӕзныгдӕр кодта. Нӕ дзырдуат бирӕ фӕхъӕздыгдӕр кодта. Фӕлӕ фӕлӕ нӕ цыма ницуал хъӕуы афтӕ фӕкӕсынӕй. Джыккайты Шамил ма афтӕ загъта, ома ахӕм рӕстӕг ӕркӕндзӕн ӕмӕ Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕтӕн Шекспиры ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмвӕзыл аргъ кӕндзысты. Уырны дӕ Изӕтбек ӕцӕгӕй дӕр ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕн, уый? Гъер о куы зӕгъон, уӕд мӕхи ӕфсармы ныхмӕ дӕн. Ӕмӕ мӕн та фӕнды рӕстдзинад дзурын. Алыксандр стыр поэт у. Фӕлӕ мӕнӕ хатыр бакӕн, афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ ме фсымӕр нырыккон Къоста у, зӕгъгӕ, стӕй куы рымбырд вӕййынц, ӕмӕ мӕнӕ ацы поэт Къостай. Къостаимӕ дӕр барын никӕй хъӕуы. Къоста иунӕг у. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат. Йӕхи бынат у, мӕ йын цадуал. Шекспир дунейы мидӕг ӕрмӕст драматург нӕу, куыд поэт, афтӕ дӕр тынг бӕрзонд ӕвӕрд у. Ӕмӕ уырдӕм сыххӕссын алкӕй бон нӕ бауыдзӕн. Ӕмӕ уый уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ абарст раст не сты. Ома кӕд афтӕ зӕгъынмӕ хъавыдис ӕмӕ ӕххӕст ӕмӕ йын ӕмбӕлгӕ аргъ не скодтам Цӕрукъаты Алыксандрӕн. Мӕ чи зоны ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуа ӕмӕ йӕ бамбарӕм, цы диссаджы поэт уыдис. Уый зонӕм, хорз поэт уыди, фӕлӕ йын уӕддӕр цы кады аккаг у, уыцы кад ын не скодтам. Йӕ царды рӕстӕг ӕмӕ йӕ амӕлӕт фӕстӕдӕр. Уыцы кадӕн йе рдӕг дӕр ын не скодтой, йе рдӕг. Стӕй ныр дӕр нӕма и фаг аргъ. Ӕрмӕст Тамерлан куы куса, уӕд и фаг аргъ нӕ уыдзӕнис. Стӕй ма иу фарст. Ӕз дӕм ӕртӕккӕ дӕттын. Ирон адӕмы сӕ мадӕлон взаг куы нал хъӕуы, уӕд ма сӕ дӕр уый тыххӕй бафарстон, ома ууӕндыс ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Ӕз не ууӕндын. Фӕлӕ уыцы ныхасы, Шамилы ныхасы иу, иу хорз хъуыддаг ис. Куыд тынг стын аргъ ын кодта, уый бахахх кӕнын хъӕуы. Шамил та стыр поэт уыди. Ӕмӕ ахӕм стыр поэт, ахӕм стыр аргъ кӕмӕн кодта, уый гыццыл поэт нӕу. Хёй дзы бахахх кӕнын ӕмбӕлы. Мӕн та тынг фӕндид, Изӕтбег, цӕмӕй нӕ абоны программӕйы фӕстӕ Ирыстоны адӕм ацы чиныг сӕ къухмӕ райсой ӕмӕ йӕ бакӕсой. Фӕсмон нӕ фӕкӕндзыстут. Тӕхуды, тӕхуды, диссаджы чиныг у. Нӕ зӕгъын, ӕз мӕхӕдӕг мӕхицӕн ногӕй Цӕрукъаты Алыксандры поэзи байгом кодтон. Мӕ кӕсынӕй не фсӕдын. Нывӕрдта рудзынгыл дӕу дурын къусы чидӕр. Уӕлхъӕдӕй бады сагъӕссаг ӕгъуыз. Дӕ бон, фыдбон, ӕлхынцъӕрфыг дӕ изӕр, ӕхсӕвы дзӕмӕй стъалытӕм кӕсыс. Ӕрымыс ма фӕстӕ хатт ма кӕд калдта сӕуон ӕртӕх дӕ базыртыл тӕмӕн. Ӕрымыс ма фӕстӕ хатт ма куы хсадта тӕссар къӕвда дӕ тасаг буар дӕуӕн. Тызмӕгдзаст мигътӕ ферттывдӕн дӕ сӕрӕй, куыд-иу куывтай ӕмбӕхсгӕйӕ дӕ цин. Куыд-иу хъазти дымгӕмӕ пъӕр-пъӕрӕй сӕрдыгон арвы хъулӕтты хъӕцил. Дӕ удхармӕ зӕрдӕрыстӕй фӕкӕсын. Ӕхгӕд къуымы мӕ уды хъару нӕу. Ӕмӕ дӕ мӕнӕ быдырмӕ фӕхӕссын. Ныссадзон хъуамӕ таджы былыл дӕу. Мыййаг дӕм уырдӕм быныбыдз куы ныфта. Фӕзилӕд уадз дӕ къусджыты йӕ фаг. Уадз уым нызгъӕлой фӕззӕджы дӕ сӕфты. Нызгъӕла уым дӕ сызгъӕрин мыггаг. Белла, Изӕтбег, Зауырбег, стыр бузныг уын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй сӕмбӕлдыстут ӕмӕ немӕ поэзийы цырӕгътӕ кӕй ссыгътат, уый тыххӕй. Уыйадыл зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.